Ég held að eitt stærsta verkefni okkar sem manneskju að læra að standa með sjálfum okkur vegna þess að það að standa með sjálfum sér að hlusta á innsæið og leið til þess að finna hamingjuna í lífinu og ró og innri ró til þess að vera besta útgáfan af sjálfum sér. Og þetta getur maður gert án þess að maður sé endilega að stíga á tærnar á öðrum því að þetta er svona sjálfsvirðing án þess að vera endilega sjálfselska. Og þetta bara eins og að í fluginu að maður þarf að setja fyrst grímuna á sjálfan sig áður en maður setur hana á aðra. Því að ef við erum ekki sátt við sjálf okkur og sýnum sjálfum okkur kærleika að þá erum við svolítið lost og þá komast aðrir inn og geta líka verið að toga í mann og reyna að stjórnast í manni en þú veist, þegar upp í staðið þá erum við eigum bara að vera við stjórnvölinn á eigin lífi og við þurfum að hafa hugrekki til þess. Það er engin annar sem veit betur en þú hvað þér fyrir bestu og það er mjög mikilvægt að muna það og tengja og kjarna sig og gefa sér tíma til þess að hlusta á gut feeling og hlusta á sjálfan sig.